Okay, let's start today's nature. This is a video talking about the news of today's nature from the websites. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトから、投稿されたニュースを一つ選んで分かりやすく解説していこうというものです。Okay, today's theme is human brain mapped in unprecedented detail. 人間の脳の詳細が地図化されたということです。人間の脳、そうですね。脳なんて、ね、もうなかなかパカッと割って中身を覗いてみようということはできません。昔々ですね、とあるプロ野球の監督で頭を割って中身を見てみたいなんていう爆弾発言を吐いた監督がいたんですけどね。まあそんなことは置いといて。人間頭の中をパカッと割ってみてね、中身を見て、で、そいつが何考えとんねんって分かったら、それはまあ大したもんですけど。なかなか現実的にそんな人はおりませんわね。おりませんというか、おるわけないですよね。中身見たところで脳みそが詰まってるだけですよ。が、ここ最近、例えば脳の血流を調べたりすることによって、脳がどういう時にどういう部位が働いているのかというのを調べられつつあるわけです。で、それがどんどん最近はまあいろいろ細かくなってきていますよという話でございます。OK。最初は英語で、その後日本語で、お話しさせていただきます。OK、let's start. Thinking about the globe. Now the researchers are trying to make a map for separating the area of our brains to 180 areas and divide them to their working law. But now we don't know the law about in this 97 area. Every area has a part, their part, and each part has a similar working or similar function. So the researchers think this area don't have the border like the country. So there is difference. There's a difference about in the people or in the individual. The neuroscientists think they want to research the brain more and more, and they wanted to divide. They have wanted to divide the area of brain more and more detail. Now, most known map about the brain is separated 52 parts, but in this time in recent, using the technique of MRI, that separation is become more and more smaller and smaller. And other problem is this map is using only a person, only one person's brain. So
The researchers are not have not been thinking about the difference in individuals. The map now the researchers have been having been made as using 210 people who are the very healthy adult. So it is more and more trust. We can trust more and more than ever. And the researchers will keep the research more and more. But now, this type of map has a problem. This map, the researchers knows each part, knows the working of each part, but they don't know how all the cells are moving. The researchers think they want to make the good grass in brain, and they will keep the research more and more. Yeah. はい、じゃあ日本語でいきましょうか。さて、地球儀。思い浮かびますかね。色分けしてありますよね。国が。いろんな色で。で、今、研究者たちは脳内の部位を180個に分けて、それぞれの部位に分けて、地図のようなものを作っていきたいと考えています。ただ、現状97のエリアについてまだまだ分かっていない部分があります。そして、それぞれの部位には、隣接しているところだとよく似た働きをしているところがありますが、これらの仲間分けというのは国境みたいにはっきりしているわけではない。その辺はあやふやの部分があると言われています。また人によって違う部分もあります。これまで神経科学者たちというのはですね、脳内の働きを調べるためにより細かく脳の部位を分けたいと考えていました。今まで最も知られてきたそういう脳内の地図というのは52個の部位に分けるものだったんですけれども、今では MRI の技術を使うことによってより詳しく脳を分解してみることができるようになってきたということです。今までの、こういった地図の問題というのはどうしても一人が、そこらの人の脳しか使っていなかったわけで、一人とかだと個人差があってわからんやろと言われてきたんですね。普遍的なものは作れないだろうと。そこで今回の研究では210人の大人の MRI による解析結果を使っている。そのため今までよりもより普遍的で信憑性が高いものになっていると考えられています。それでですね、また同時に彼らは一つの部位の働きが変化すると他の部位の働きの良さ悪さもまた変化していくという現象も発見しています。こういった脳内におけるそれぞれの部位の働きの変化、それぞれの部位の共同で働く場合とか、そういったことも研究していきたい、そう考えているようです。ただこのマップにもまだまだ問題があります。脳のより基本的な細胞一個一個、神経細胞一個一個の働きとかそういうものはまだまだ分かっていません。研究者たちは脳における Google マップみたいなものを目指して今後も開発を進めていきたい、そう考えているようです。And this video is by MASAHIRO MIMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.